Quiero contarles una historia. En los mundos marinos poblados por extrañas y mágicas criaturas, una hembra, habiendo apenas nacido, fue encontrada en su forma humana en la orilla de un río y cuidada como una niña, llamada Eliza. Eliza Esposito. Doesn't Esposito mean orphan? Our Lady of Sorrows Orphanage in Putnam. They found her by the river in the water. Porque procedía de los mundos marinos, Eliza tenía branquias y por ello no podía hablar. Oh, those scars on your neck. That's what did it. Cut your voice box, right? She said since she was a baby. Pero ella no recordaba nada de aquel mundo, del que solo le quedaban las branquias y la música, la de ese mágico lugar. Una música que le acompañaba y que ella conocía y silbaba, aunque no sabía por qué. Un día se encontró con una criatura del mundo marino, que al ver a Eliza no la reconoció. Aunque ella pertenecía a su mundo, pero había algo entre los dos que les unía. ¿Pero el qué? I move my mouth like him. I make no sound like him. All that I've ever been brought me here to him. He's happy to see me. I can either save him or let him die. I'm leaving. I have to. No. I have to leave. Just, please stop. Pero ahora los tres, Eliza, la criatura y la música de aquel fantástico mundo, ya eran uno. Una criatura fantástica que también sanaba. Y cuando Eliza salvó por fin a la criatura, también se salvó a sí misma y volvió a formar parte del mar donde vivían criaturas como ella y donde pertenecía a aquella música que la había acompañado toda su vida. Esta elevación de un tema musical a un nivel donde no se comprende su verdadero significado ni lo que representa hasta que se conoce la totalidad de la película, hace que entonces el volver a verla aporte una nueva perspectiva más completa. Es una segunda lectura que puede hacer más fascinante y más profunda la propia película. Sergio Leone y Ennio Morricone lo hicieron con la música que une a Frank y a Armónica en C'era una volta il West. O el tema con el que arranca Interstellar se entiende de modo diferente cuando se ve por segunda vez. Y el propio Guillermo del Toro lo hizo en El laberinto del fauno, la música de un reino mágico que Mercedes le da a Ofelia para su protección en la vida real. En La forma del agua, esta elevación musical resulta mágica y poética. La protagonista vive entre humanos y del mundo marino le queda lo que ella y todos creen que son cicatrices. Y la música, que la acompaña a todas partes, que ella silba, porque la conoce. Pero este filme que he explicado no es el real, no es la película de Guillermo del Toro con la música de Alexandre Desplat verdadera, que eleva el tema principal a un nivel donde no se comprende su significado ni lo que representa hasta que se conoce la totalidad de la película. No lo es. Y todo por la colocación del tema musical en un lugar donde no suena en la película, solo por eso.
La película real, la de verdad, baja la música a ras de la historia que se cuenta y es entendida y asimilada a la primera. Tiene mucha emoción, pero se queda sin magia ni doble lectura, y por no haberla dejado trascender, tiene algún que otro tropiezo. That they lived happily ever after? I believe they did. That they were in love.